paar või noh, väike samm paremale. Nii kui nii läheb ääre peal, oi bilet. Natuke paremale. Vaata need väiksed natuke veel. Glitch samme. Nii, oota. Ossu kurat, siit teeb vaata tükki küle ära ju. Oota, mis sa räägid? Ai oota, ma pean... Minu vaatest... Siin enam seda timerit ei ole, nii et... Jah, ma pean paremale vaatama, sest vaata, see seinad ei ole ju täpselt sirged. Vaata, ei ole sellised. Jah, et seda kõrdi, timerit ei ole enam. Mis mõttes seinad ei ole sirged? Tule proovi, mis siis saab, kui snapid siit? Ah, vist ei saa või? Ai, sa peaks saa... Kui ma snapin, siis saab lihtsalt tükk üle ju vaata. Kui ma snapin. Vaata, snap on selline. Vaata, sealt paremalt poolt teeb tükk üle. Aga proovi nagu siit seinast vaata snappida, siit alates snappida, siis juhtub. Nii täis snappi niimoodi, ta ikka läheb nii nagu ta tahab ju. Kui sa tahad, et see perfektselt jääks, siis ei, nii läheb. Ilma snappinguta siis. Ei, panengi praegu. Nii, stop. Ah, teem. Natukene vaata paremale. Kuule Remis endal killishooti ei taha või mingisugust riietust? Natuke veel paremale, vaata. Nii. Kili ohtis. Nii, stop, stop. Ja nüüd liigu hästi natsa edasi. Ta, pigem liigun selle suure tükki edasi, siis liigun tagasi lihtsalt. Ja siis tagasi vaatama saan need glitch ammeda. Nii, nüüd tõndab päris selle. Oota. Hea, võid panna. Vaatame siit. Jep. Jaa... Mul on office... Kule äkki ma saan aidata siin kuidagi või? Kus see ennast materjal on? Autos, sa võid need metall või mis need ongi? Seinu või need tuua siia seifes või vaata? Põrand on mul kõik siin vist juba. Lihtsalt need cinderblock wallid toa sealt ära. Siis see peab kogu jooksma vaata. Seda teed sinna. Su kohe see seifer ja siis on väiksem tee joosta. Aga kuus tükki on käinud. Jah, mul on praegu kõik. Üks metal floor on ka, aga mõlga võtta, et mul on niigi 4 tonni peal. 4 tonni? Kuidas nii palju? Üks cinderblock wall on ju... 7 sotti juba. Inimene tuleb lihtsalt 4 tonni peal lihtsalt pohvult. Kõige, mis me teeme pärast? Missiooni lähme tegema midagi. Oh, fuck me. Peaaegu oleks kukkunud. Jumala valjuks läks see tuks juba läbi muusikali kuuldane. Ah, praegult. Praegult on see Bandit Helicrash ja see UH1A. Jaa, kolm tükki on. Jaa, kõik on ühe ligiduses. Kui nüüd on peale veidikest aega veel alles, võib sinna minna. Aga siis lähme... Naibime neid enne. Jah. Või lähme kohe tankidega peale, ma arvan, mõtetu. No, snaipid on lõbusam. Miks mõtetu? Ei, no isegi... Anna Remil on humanitik vaja. Jep. Mul on 4100. Snaipida võib ka ju neid. Jaa. Tulem kohe. Ootu, ma ajan selle chibi veidi paremini. Paremaks. Niimoodi. Ohi kurat, see on päris viltu veel. Nii. Siipa edasi, tagasi. Okei. Paremale. Pekki niimoodi ma pean. Nii, vaatame seda seina. Okei. Peab veel... Aga siukse väikse kästeli teemega või? Mingi lisa nagu torne külje peale või midagi ei tee või? Teistele korrustele ju. Jah, seal korrusel pole mõte, et kohe teha mingit seda kõrval ruumi ju. Plus metall põrandeid on ka mul veel ainult 2 tükki alles, seega praegult teha tegema. Praegult on lihtsalt esimese korruse valmis saada sellele.
Nii, see peaks päris hästi siin olema praegu. Jep. On ikka hästi. Vist veidi üle on, aga... Ma tagasi. Tore. Aga millega lähme missioonile? Kellegi tangiga lihtsalt vist. Siis kui veitsuks pikali, siis see kuredi süda ikka taab teiega. Ma julge metallplaati niimoodi tuu, et mingi süda taab. Nii. Pole nüüd ütle, et see ilusasti siia. Tulen siis juba tangiga sinna. Oh, super ei. Kahe tangiga lähme vä? Ma arvan küll. Uural ikka veel sul veel, see ei saab rahulikult. Vaata, mul vahestab see glitchina vaatamine, vaata, et näen lihtsalt nagu vetti olekski. Oota, mul tuleb siit niimoodi. Mul näitab ka praegu. Oh my god, saaks lükkad mul praegu siia alla. Mul näitab see sõrad tangiga praegu külgees lihtsalt. Läbi üle kivide ja... Mulle on ta näks, või noh, kahjuks. Nii, aga siin on see metallplaat. Nii, ma võtan, arvatlutan ikka oma M7. Ja mulle ma loon endalt ka ära selle. Night Vision Goggles siin on ja toolbox. Mul on lisa need varutuulid kõik olemas siin. Oh, ma jään selle snaiperiga ainult, et... Putka vaht, see ehmatus. Pers üks laks, niimoodi perse sul. Kas teil painkillert on? Ei... Ta? Ei ole. Okei, siin... Panin selle või. Thanks. See eks nagu standalone olla, et lihtsalt... Lurp, lurp. Oh! Heli jälle! Little bird, tõmbab maha snaiperitega selle. Okei. Kust on ainult? Vaata. Kaks... Kätte maks eelmise. Eelmise korda. Te näete seda? Juba näete vä? Jah, ma näen. Kulline. Kuulen seda raibet ainult. Seal. Tuleb mingi jõhkuse kiirusega. Ma ei saa aru ka, kas ma lasen pihta või lase. Nii aru saamatu. Oi, liitaki pihta. Kukub. Mõnuse litakaga veel vette. Viimase litrile siin mina talle. Ma sain ainult kaks tutsu pihta. Ma sain viimase põhja peale. Ma ei tea, kas ma sain üldse pihta, sest see snaiper on vahest selline segan. Oota, ma kohe katsetan järgi. Seal ei ole midagi lootima minna, sealt ei jäänud kuradi mitte midagi järgi, sest vennast. Aga ikkagi ma olen tahan näha seda rusu, kuhu kohta ta täpselt lendas. Persi, sa üritad tangiga, sa arvasid, et mul on mingi fucking painkillerid vajana. Oi, näe! Ma ootan ära. Siin on ka siukene väikene mors, näe. Või lomp tähendab, mis kuridi mors. Nii, ma kohe katsetan ära, kuidas see fucking sihtimine on. Lasen täpselt siin akent, kui mööd. Ossa, mõne kurat. Siin pisikeses lombis hakkab ujuma. Pane uks lukku põja. Nii. Last locks. Kus kohas see viimane lockbox on? Läheks tooks ära selle. Ikka seal, taga. Seal kaugele on, jah? Jaa. Piersi. Lähme lendame. Lähme lendame ära last lockbox eerial. Võtta remi peale. Võtta kohe. Ootan ise. Ootan, ma ootan teda. Ma panen oma... Piljaid pohu eesse see, mis on... Minek. Ma ei julge läbi minna, sorry. Sellega mitte. Ei, mina aga mitte. See lockbox on selle seerialis seal kuskil. Chain gun. Perse, ma ei näe mitte persetki. Ootad ise remita. Ma olen juba Krisi selles. Kopterisse, jah. Läbi vee lähete või? Ei. Ei, läinud. Kurat, ma ei näe mitte persetki. Mul näitab, et sa põid lihtsalt teisi nokka peal. Oota, kits.
Võiks üks veel olla, oleks mul ka kanner olemas. Kurat. Perse, mis asja. Maja nähtamatu maja ei jätta. Mida on? Nähtamatu, see on see kollane maja, kus sa elad. Ei seda küll, aga vaata näe. Ma tahan siit tülje pealt minna. Aga nüüd läks järsku, kui enne meneid. Loodan, et ma su maja sisse klitsin väga. Ta või Loki. Oota, ma tegin kõrvamata tangi lähti nüüd. Torgunner. Perse. Tank töötab. Lokk. Tank ka töötab muidugi. Sest gunnerit ei tohi viimane mees keerutada. Jep, see mootor läheb kohe tööle, rais. Nii, ma lähen teisele poole gunneriks. Kus on Lokk? Nii, leids. Ei. Kaugel see raib on. Uih, ble. 13 tonni, tohi. Lebo. Parga sisse. Bled, zombi, sa tahad? Ma lasen mööda su zombi või? Kus on nüüd see? Ah, lockbox ära jah. 13 kilo. Ei, seal on mingi fucking botid laudsid. Nii, ei, toi, sa oled. Selle pärast me olemegi gunneritki. Ma olen lihtsalt GTA 5 lendamisega nii ära ärjand. Jõhker on see, et kui sa Kristjan ehitad koma baasi sellesse kohta, kus sa praegu oled. Siis me saaksime jah selle ehitatud teha. Kuulge, mis see kell on? Kell on... pool üks öösel. Tavai, magama nüüd. Telefoni homme muidu ei saa. Kivid. Anna nüüd palun, ole ka palju kõi... kui kõi kõi laps. Kas see on auto seal? Ma nägin autot puude ajal Hummerit. Näe vaata jälle siuke koht. Tammega vä? Jah. Nüüd siis seal saab ka. Oh, kaks seda ilusad kollast naa, seal keegi elab juba. Ilusad majad küll, aga mingi paar ruumi ja näid, kus sisse saad minna. Ei, siis kui ma endal selle elamise seal püsti saan, siis ma vastan ka kopter endale. Oh my god, ta spawnis mulle vale kopteris ja... jah, vale kopter endis mulle see kutt. Selle oli neid... mis? Rakette ja asju. On küll, raketid peaks olema küljas. Ei ole. White F-i. Ja tal on vähe looti ka. Ma ei saa midagi teha. Ja vähe looti on ka täpselt. Kurat, mingi... Pilot Heisenberg Fire, mingi M134-7.6 NATO ja ma ei tea, mis sassi seal tekstis tuleb praegu. Fire. Ajajaja. Ma saan selle maha võtta. Game Options ja Radio Subtitles. Jep. Show Lennu. Palju veel. 6 tonne. Tääl see Nuffy map on võib öelda, et see on umbes, ei, see on suurem kui Tšerno, see on kindel. Kui Tšernost oli ühest otsast teis, see oli 9000 või täpselt 10000. Ja siin on vist ühest otsast mingi teis otsa on. Siis kui ma Hero Venderist lendasin sinna M-ni baasi, mis meil oli, siis oli 16000. Kell on palju. Üli ilus koht, kui heitada. Lihtsalt siuke mäe nurgas nurk oli see ääres. Ma ei tea, kas te nägite. Ma vaatsin mappi praegu. Omanen autot seal. Lasen, ei saa. Mine nüüd, pane telekas kinni. Persi. Oho, loss on seal mäe peal. Aja, see on see loss, mida ma enne vaatsin. Minu kunagi. Kuhu tahtsin heitada? Sa pead tõusma hakkama. Jah, sa pead mäkka muidu. Oi, mulle meeldis. Oli jah, mingi loss, seal mingi jõhker veel. See oligi see vist, kus läbi läheb töö. Puhni vabaduses ma ja mängin surmaga. Oi, mida fuck? Ja ongi nii. Ei midagi. Lennu jaamas. Oota, mida fuck, mis kord see on? On potte vä?
see on raudselt, mingi kubiseb raudselt. See on nare, kus sees see on. Oota. Mingid jõhkrad jetid asjad on seal, on need inimeste baasid. Kui palju kasar. See on shitaks, vaata, vaadake sinna. Kuhu? Ma ei näe. Vaat seal on see seba ja selle seba on seal taga lihtsalt sitaks. Aa jaa, mida fucki Siim, see on sinu töö. Oota. Adios, nad tulistavad, adios, adios, nad asvad pihta rais. Mingi sita relvaga, me ei saanud eriti pihtagi. Oleks maha pannud võtma neid. Ei, lennujaama mentidel. Miks sa ära läksid? Pers, viska kasvõi meid maha, me läheme snaipima, näe. Oota, pers, mulle sitasti praegu see. Nii. Me ei näe nüüd. Need on seal taga pool tuhande meetri kaugusel, jah. Nii, ma tean. Kopter praegu teeb siukest, näe, juba tulistavad reis. Noh, ongi. Reisterid näega ka veel. Oota, ma tean, mis ma teen. No, pers. Ja ma andu, vaat siia torni peale, juurde. Ja siin seisma kuskil. Ma... Ikka korralikud asjadega lasevad seal reisil. Oh, fuck. Oh. Bootid paremal. Baasis, vaata ees. Ei, need on zombid, need on zombid. Pers. Oh, need on zombid. Pers, reis. Kindel, et lähme vä? No, lähme vaatame. Kui väga julm on, tema on minema. Nad saavad ikka mulle pihta, mis mõttes. See ei teenud sulle midagi praegu. Praegu ei ole midagi. Pärsega, ma igaks üksest panen oma võtme sulle sinna sisse. Kopterisse. No nii, minge välja, ma ise ei tule. Ma olen valmis startima, nahkuis tõmmame. Tavai, palun ära kuku. Super. Oh, siia kivi taha, super koht, super. Ah, sa oledki juba siin. Nüüd ei ole näha midagi. Ossa vana perse. Ja, oh my god. Holy shit, kui palju neid seal on. Oh. Üks maas. Teine kossi. Pirsse, sa teed mõlakas. Kuule, mina ei saa küll kedagi lasta. Ma lihtsalt lasen tuimalt kõiki, keda näen. Aa, teisel pool ka. Ai. Aa, okei, sa tegelesid selle poolega. Oi, pirsse. Kläid, mõlakakad. See relv saab nokki neid ainult, raisk, see vale relv. Jaa. Mu sihtimine ka praegu väriseb praegu. Kuule, Chris võid kirjutada ja öelda, et holy fuck, või no ütle, et siin olid botid ka või? Kohe. Või nagu, et what the fuck bots, nagu selles alas. Perse. Nüüd läks ma, nüüd perise sa tahad. Vandens. M24, jää seisma nüüd. Tõsiselt, nii napilt mõõtuva. Super. Kas ma sain suma? Jah, sain. 55 kille. Tõra, sa raibed. Perse, ma pean mingi üks täp. Jep. Ah, suka bled. Oh, sa vana kurat, nad on nii kaugel juba. Trippinud. Head.
Jäid sa maandud või? Kreis. Hea nooti on siin. Ai, mida fukki? Mind lasti maha. One hit lihtsalt, tuimalt. Kivi tagant.